Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, pea ʻoku fiefia lahi ʻaupito ʻa e polokalama ko ia ʻa e Kalofiama, ʻoku ʻiloa ko ia ko e Manatu Melie ki he Tupuʻanga, ke fai pea ʻa e pōpōtalanoa mo e taha e kau paionia ko ia ʻa e Siasi Assemblies of God ko ia ʻi Tonga. Ko Faifekau Tēvita Lolie Pauvale, pea fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki ko e ngāue fakaʻofoʻofa ʻoku fai ʻe he ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni. Siʻi fakamoʻui ai ʻa Tēvita Lolie Pauvale, pea fakaʻelina mo hono fāmili, mo e kiʻi fānau. Pea talu e tuʻu he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, nau kei tuʻu pē ʻo tauhi ki he ʻEiki, kei hoko atu pē e ngāue ko ia ki he ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ke fai ʻa e pōtalanoa pea mo Faifekau Tēvita Lolie Pauvale. Ko ha manatu melie pē ki he meʻa naʻe fai he ʻEiki ʻi he 1966, 67, 68, ʻo fai mai he ngaahi taʻu mai ko ia ʻi he kamataʻanga ko ia e Siasi. ʻE Lolie, mālō muʻa e maʻu faingamālie, pea ʻoku fiefia e Kalofiama, e polokalama makehe ko eni ʻoku ʻiloa pē ko e Manatu Melie ki he Tupuʻanga. Ke fai muʻa haʻo manatu melie ki he kamataʻanga. Ta kiʻi kamata pē muʻa eni, kiʻi talanoa mai ange ki hoʻo ului. ʻOku mahino pē kiate au, naʻe ʻikai ke tupu koe he siasi. Ko e siasi foʻou foki eni ia, ʻoku ʻiloa ko e Assembly of God, ko e Penitekosi. Naʻa ke siasi hā, naʻe anga fēfē hoʻo ului, pea anga fēfē hoʻo haʻu ko ia ki he lotu, ē? Mālō. Ko au naʻa ku siasi Tonga Tauʻatāina. Tonga Tauʻatāina. Pea ko e siasi ʻeku fanga kui, ʻeku fanga tamai, mo homau fāmili kātoa. Pea naʻa mau moʻui ʻaki, ʻofa ai. Pea naʻe fakapapau pē naʻa mau moʻui te mau kelekele ʻaki. Kelekele ʻaki. Kae fakamālō ki he ʻOtua ko ʻene ʻomai e maama he 1966. Fakafetaʻi. ʻE fakafou mai ʻi he ʻEiki he kau tangata. ʻĒmeni. ʻAmelika. Tangataʻeiki ko Lāsoni. Lāsoni. Naʻa ō mai mo e kau Fisi ʻo malanga ʻi Tonga. ʻO moʻui ai e fānau tokolahi ʻaupito he ako. Fakafetaʻi. Kau ai mo e kau houʻeiki. Mo e kau ngāue fakapuleʻanga. ʻOsi lave ai e motuʻa fakaʻofa ko au. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. ʻOu aʻusia ha maama fakaʻofoʻofa moʻoni. ʻOu tali ai ʻa Sīsū. Hoko ko hoku fakamoʻui. Pea naʻa ku fakapapau ai pē ʻe luva ʻeku moʻui maʻa e ʻEiki. Ke ne ngāueʻaki. Pea ʻi ai ha ʻaonga maʻana. Pea u tuʻu ʻo ʻalu ʻo fai ngāue ʻa e ʻEiki, fakangāue fakafaifekau. Pea takai holo ai pē ʻi Tonga, ʻi Vavaʻu, ʻEua. Pea fakaʻosi mai ki Nuʻusila. ʻOsi mai ki Nuʻusila. Ē. Pea haʻu pē ko ē ki heni, ʻi Nuʻusila ni, ʻoku heni pē siasi. Heni pē siasi. Pea haʻu ʻo faifekau he kiʻi siasi Papatoe. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Pea hiki ki ai ki faifekau ʻi Pemiua. Pemiua. Glen Innes. Wow. ʻOnehanga. Mo ʻOnehanga. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Pea feʻunga mo e ʻosi mai ʻa ʻofa mei naʻe ʻi Lotolua ia, naʻe ngāue faifekau ia ai. Ia. Pea haʻu ia, ta hoko atu ko ē te u mālōlō au. ʻI mālōlō au tokoni atu pē ki he ngāue. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻO mau lelelele mai ai pē ko eni ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi mo ʻene lau ko e ʻaluʻalu ʻi mala kae fakatau ki monū. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Pea ʻoku kei pole pē e moʻui. Ke tauhi pē ki he ʻEiki ki he ngataʻanga. ʻA, ki he ngataʻanga. ʻIo. Kiʻi talanoa ange Lolie, ʻoku ou mālieʻia hoʻo ngaahi fakamatala, fekauʻaki mo e ʻaho ko ē naʻa ke ului ai. Ko e malanga open air naʻe fai atu ki Hōfoa naʻa ke fanongo ai, ē. ʻIo. Kiʻi talanoa ange meʻa naʻa ke ongoʻi makehe ʻaupito ʻiate koe, pea fakaʻohovale kiate koe faʻahinga ongo ko ia. Tanguangu toke, ko e ngāue ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo. Ko e, ʻoku ʻi ai pē kuo aʻu ange kau malanga ko eni Penitekosi. Kau Penitekosi, ē. Ko e malanga ange pē homau veʻe ʻapi. ʻOi. Pea ʻalu tangutu mai mei he kau hala tahanga, nau malanga ange nautolu kau hala tahanga. ʻOi. Pea ko e taimi ko ē naʻa ku fanongo ai ki he malanga, ʻoku ʻi ai e meʻa faikehe ia hoku laumālie ʻoku hoko. Kei foʻou kiate au, ʻikai ke mahinoʻi au pe ko e hā koā, ē. Tā ko ē ko e ngāue mai e folofola mo hono Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻO ne hanga ʻo tongiʻi hoku loto. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Pea fai e fakaului he pō ko ia. Ko ia. Naʻa ku fie ʻalu au ke u tali ʻa Sīsū. Ko ia. Ko e lea foʻou ia kiate au, e tali ʻa Sīsū. Tali ʻa Sīsū. Neongo ke u fanongo au ai he mau lotu mo e meʻa pehē. Pea faifai ʻo fetekeaki mo e tēvolo, ʻai ke u mā koeʻuhi ko e kakai ni ʻe tokolahi. Ko ia. Pea ʻikai ke u kei malava pea u mahiki hake, mo u tautuʻanga he hala ʻo lue mai ki he tangata malanga ʻo tuʻu ai. Pea ko e ʻā hake ko ē tama malanga ʻi heʻene lotu fakaʻosi ia ke nau foki nautolu. Ko ia. ʻOku ou tuʻu ai, ʻoku ou fiemaʻu ke u tali ʻa Sīsū. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Pea talu ʻeku fanongo ki he foʻi lea ko ia ko Sīsū, hoku siasi mo e ngaahi feituʻu kehekehe. Ko ia. Teʻeki u sio au ia Sīsū. Ko e toki pō eni ne u sio ai ʻa Sīsū ʻi hoku loto. Fakafetaʻi. Ongoʻi ʻa Sīsū hangē ko e lau ʻa Paula ko Kalaisi e moʻui. Pea u ongoʻi ʻoku ʻi ai e meʻa foʻou, liliu e moʻui, fakakaukau foʻou, moʻui foʻou ʻaupito. Pea hanga he kolo mo hoku siasi ʻo mahalo nautolu ko e kiʻi ʻatamai vaivai. He naʻa ku fai e meʻa fakaʻatamai vaivai ko e fuhu. Naʻa ke fuhu, ē. Pea mahalo pehē nautolu ia ko e meʻa e fuhu. Ko e meʻa foʻou ia ʻoku ʻasi kiate au. Talanoa ki he ʻEiki, ʻalu holo mo e tamaiki ʻo malanga. Malanga. Naʻe ʻikai ke nau sio nautolu ha meʻa pehē ʻiate au. Wow. Ka ʻohovale hoko ko ia e meʻa ko ē kiate au, ko au pē mo e ʻEiki ʻoku ou ʻiloʻi. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Kuo ʻosi hanga he ʻEiki ʻo fakamoʻui hoku laumālie, ʻo fakaliliu, ʻomai e moʻui foʻou kiate au. ʻĒmeni. Pea ʻikai ke nau tali au, nau tekeʻi au meiate kinautolu. Pea hopo leva ki hala ʻalu, fie ʻalu ʻo fai e ngāue. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Pea mau ai pē ʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki. Kamata mei Kolovai, ʻalu ki ʻEua. ʻEua, ʻEua. Yeah. Haʻu mei ai ʻalu ki Vavaʻu. Foki mai mei Vavaʻu. ʻO haʻu ko eni ki Nuʻusila. Haʻu ko eni ki Nuʻusila. ʻO lele pē heni siasi Papatoe. Pea mei ua. Pea u mālōlō mai ai. Kae hoko atu he foha. Hoko atu he foha e fatongia e ngāue fakafaifekau. ʻIo, mālie foki e Loli hoʻo vahevahe, ʻoku ou laveʻi pē foki ko e ngaahi taimi ko ia, ko e ngaahi taimi faingataʻa foki e ngāue, pea hangē pē ko hoʻo lave mo kamata ʻa Kolovai, pea hangē ko e kamata ko ia ʻEua, pea mo ʻalu ai ki Vavaʻu, ki Falevai, pea hoko ai ko ē ki Holonga, pea mo haʻu ai pē ki Tongatapu ʻo mai. Kiʻi talanoa ange, he ko e ngaahi taimi faingataʻa foki, ko e loto kamata ha siasi, kamata ʻi he hala ʻatā. ʻOku tau pehē pē tau, ʻoku hala ha ʻapi siasi, ʻoku hala pea mo ha ʻapi ke mou nofo ai. Tau pehē pē ko e kamata pē ʻi he hala ʻatā. Tuku kehe ange ʻikai ke maʻu ha meʻakai, tuku kehe ange ʻikai ke ʻi ai ha kiki, mo hono ngaahi haʻahaʻa pē, ka ko ʻeku sio ki he faʻahinga loto lahi mo loto toʻa, ʻi he pau moʻoni ʻa e moʻui he ui ʻa e ʻEiki. Tatau ai pē ʻa e fonongaʻanga, hala tau he mate kuo pau pē ke fai fononga pea mo tali ʻio ki he ʻEiki he taimi ko ia, ē? Mo kamata moua ʻi Kolovai, ka mo nofo foki ʻi Kanokupolu. Kiʻi talanoa ange, ē. Ko e mana lahi ʻEiki naʻe fai ʻi Kolovai. Kolovai. Hangē ko kolo ko hoko mai ʻa hau mo. Ka hanga ʻEiki ʻo fakaʻā e kui ai. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Pea fakamoʻui mo e mahaki mafu. Mahaki mafu. Pea naʻe mo e motuʻa ai, ko e motuʻa ai naʻe kau he kau kovi ko Hihifo. Ko Hihifo. ʻO hanga ʻEiki ʻo fakaliliu e motuʻa. Fakafetaʻi. Pea nau ʻomai leva hanau ʻapi. Ke mau ai, ke mau lotu ai. Fakafetaʻi. Pea ʻita leva hono matāpule ʻona, ko hona ia, Taungapeka ko e ʻapi ia ʻo fakafāmili ia Haʻa Sēfesi. Haʻa Sēfesi. Okay. Hanga leva he tama ʻe haʻa ko ia ʻo tuli ʻi lotu ua. Ko ia. Pea mau hiki mai leva mautolu he kolo ko eni ko e Taupotu ki Nukuʻalofa ki Kanokupolu. ʻIkai. Kolo ko eni ki kolo Nukuʻalofa. ʻO pea atu ki Foʻui. Kolovai pea hoko mai pea Foʻui. Okay. ʻO peko. Havakatolo. Havakatolo. Mau hiki mai leva mautolu ki ai. ʻO fai ʻemau lotu he ʻapi tama ko eni polisi ko Kalisi. Kalisi. Kalisi Moala. Kalisi Moala. Pea ʻaho vale pē kuo toe hanga he ʻEiki ʻo fakaliliu e loto e motuʻa ko eni haʻana e ʻapi he Taungapeka. ʻO toe foki. ʻO toe tala mai ke ō ange ʻo fai e lotu ai. Pea mau toe foki atu pē ʻo lele ai pē lotu. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Fai ai he ʻEiki e ngaahi mana mo e ngaahi ngāue fakaofo. Naʻe hanga he ʻEiki ʻo foaki mai ʻene mafai, e foaki ko ia kiate au e lotu ko ē ki he mahaki. ʻI he healing ministry. Oh, okay. Fakafetaʻi. Pea lahi e kakai pē naʻa nau mo fakamoʻui mahaki ka nau ʻalu pē nautolu honau ngaahi siasi. Ngaahi siasi. Ka ko e niʻihi naʻa nau haʻu ki he Penitekosi. Fai hono ohi ai kinautolu. Ko ia, ko ia. Kiʻi vahevahe ange ki he fefine ko ē naʻa ke pehē naʻe mate pea. ʻIo. Ko e talanoa mālie ia ʻoku fiemaʻu ke tau fanongo ki ai. Ko e fefine ko ē ko e moʻoni pē. Ko ia. Ko e toʻu mahaki ia naʻe tō ʻi Tonga he ʻoku kei manatuʻi he kakai. Ko e mofi ʻuto. Mofi ʻuto. Naʻe lahi e mate. Ko ia. Pea puke ai e fefine he ʻapi ko e faʻa fou atu ai pē ʻo ʻaʻahi. Ko ia. Pea ō ange he ʻapi, ʻo kole ange haʻa muʻa lotu ki he fefine he kuo mate. Mate. Yes. Pea ko e ʻalu atu ko ia, ko e lea pē ko e te u ʻalu atu ʻo fēfeeʻi, he ko e mate. Pea ʻalu atu fonu e fuʻu fale he tangi. Tangi, mo. Koeʻuhi ko e siʻi fefine ko eni. Ko ia. ʻAlu pē pea ʻosi ka ko e ongoʻi ʻoku holo hifo ʻenau tangi, kuo nau ʻilo ko e tokotaha kehe. Ko e tokotaha kehe ʻoku ʻalu atu. Pea talanoa leva au ki he ʻEiki koeʻuhi ke nau tui. Langa ʻenau tui. He ʻoku tupu e tui ia mei he fanongo. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea u mahalo ʻoku nau ʻita nautolu he talanoa fuoloa. He ʻoku nau talanoa pē mo sio ki he fuʻu mate. Ko ia. Pea, ko e ongoʻi pē ʻoku fiemālie lelei he talanoa ʻoku taimi ke mau lotu. Ko ia. Pea u ʻunu atu he loki mataloki ko ē ʻoku tokoto mei ai e fefine. ʻO hili atu hoku nima ki ai pea mau lotu. Ko ʻeku ʻēmeni pē kuo punaka e fefine ki ʻolunga. Hangē ʻoku ulo sio ʻa e kakai. Pea nau ʻohovale ʻaupito. Pea mole atu e mata mamahi mo e tangi mo e meʻa. Ka nau fiefia. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻO hanga ai he ʻEiki ʻo fakamoʻui e fefine ua he pō pē ko ia. ʻĒmeni. Ko e pā kafukafu e fefine ta. ʻAlu ange ʻene faʻē, kole ange muʻa ʻoua te fakatuai. Ka mau ʻalu ki honau ʻapi ʻo fai ha lotu ki hono mali, ki hono fefine. Hono fefine. Koeʻuhi he ʻoku puke lahi. Mātuʻaki hanga he ʻEiki ʻo fakamoʻui e fefine ko ia. Fefine ia ʻe ua he pō pē taha. Fakafetaʻi. Fakamoʻui e ongo fefine ko eni. Pea fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene fakahaaʻi ko ʻene ngāue. Ko ʻene ngāue. Pea ko hono siasi. ʻIo. Pea ʻoku teʻeki ai ke liliu ia. Teʻeki ke liliu. Tatau pē ia ʻaneafi, ʻaho ni ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e vaivai pē ʻatautolu. Vaivai pē. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ko ia kiʻi talanoa pē ki he meʻa naʻe hoko. ʻĒmeni, ʻēmeni. Kiʻi fēfē hoʻomou ʻalu ko ē ki ʻEua, ʻoku ʻi ai ha manatu melie ki he, ko e ʻange kamata ko ē ʻi Kolovai, he kamata ko ē ʻi ʻEua, ʻe kamata feta, kiʻi talanoa ange pē konga lalahi, ʻa e tā mai ko ē fihi he ngāue ko ē pē siasi ʻi ʻEua. Naʻa mau ō atu ko ē ki ʻEua, ko e kiʻi hapi siasi ia ai. ʻA e Penitekosi. Ko ia. Pea mau ō atu ʻo fakahifo atu he taimi ko Viki. Ko ia. Taki ai ko ē ʻa Viki. Ko ia. ʻA pea Viki ʻo tuku au maua ki ai pea haʻu ia ki Tonga. Ke haʻu ia hono fāmili foki hono mali ʻa Hulita. ʻA Hulita, ē. Haʻu ia ki hono ʻapi ko Hulita pea haʻu ai pē ki Tonga. Ko ia. Ka mou. Pea mau ō atu ʻo hū he kiʻi fale, ko e fakaʻilonga ia kiʻi konga ʻapi. Ko e fuʻu ʻapi tukuhau naʻe vahe ki he nofo kolo. Ko ia. Pea teʻeki ai ke te takitaha maʻu ka ʻoku takitaha lava pē ki. Pea mau ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻalu ange ʻo lea ange kia mautolu he mau nofo he kiʻi ʻapi. Ko ia. Pea mau mohe ai, pea ko e maʻa hake ko ē ʻaho, kuo aʻu ange e talavou ʻo talaange, fiemaʻu ke he tangata ko ē haʻana ʻapi. ʻApi, mau vave he taha, mavahe mei he ʻapi. Pea laku leva ʻemau kiʻi ʻū meʻa, nofo ʻa ʻElina mei loto, laku mai e meʻa kau tānaki au ʻi tuʻa. Pea mo e pehē hake he kiʻi ʻoku ʻi ai e kiʻi hala ai ʻalu ki mui ki he falelotu Siasi Tonga. Ko ia. Pehē hake e tama ai, ko e tama ʻaho fitu. Ko ia. ʻO pehē mai, "Ei, ko e hā ia?" Ko ʻeta tuli au ʻa Sipeli, ko ʻAsipeli ko hono ʻapi tukuhau. Ka ʻoku teʻeki ke takitaha maʻu. Teʻeki takitaha. Talamai he tama ko eni, ko hoku ʻapi ē. ʻApi ē. Ko ena ʻoku tuʻu taupotu ko ē ki he hala puleʻanga. ʻOsi maau e fale meʻa kotoa. Mou ō feingaʻi ke maʻu he siasi. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Ka mau hiki mai leva ki ai ʻo fai pē mau kiʻi lotu pē he kiʻi fale nofoʻanga. Pea mau nofo atu ai mahalo pē naʻe lava ha taʻu pe ʻikai. Ko ia. Fetuʻutaki ange ʻa e Palesiteni ʻa Viki. Ke mau ʻalu mautolu ki he fai ʻapi ia ʻoku tuʻu ia ʻo ofi ki uafu. Ko ia. Ko e motuʻa ia mei Nautoka. Ko ia. ʻAlu ange ʻo fakatau hono ʻapi ki he siasi. Ki he siasi. Pea mau ʻohovale e fonua kuo mau hiki mai mautolu mei hē. Haʻu ia ʻo ofi ki uafu, ofi ki uafu, ofi kolo, ē? Ofi ki kolo. ʻA ia ko e ʻapi siasi ia ko ē ʻi he taimi ni. He taimi ni. Taimi ni. Ok. Pea fai ai pē kiʻi langa, fai ai kiʻi fale. Fale pē ʻo fai ai pē kiʻi lotu. Ko ia, ko ia. Pea u hiki mai leva au mei ai. ʻOsi ai pē honau ʻapi mo honau kiʻi fale lotu. ʻOsi maau e meʻa kātoa, mo e kai. ʻO mai ʻo ki Vavaʻu. ʻO mo ʻalu mo ki Falevai pea mo ʻalu ʻa leva ko ē ki Holonga. Holonga. ʻO kamata ko ē ngāue. ʻA ia ko e kamata ko ē ngāue ʻi Holonga, ko hai koā e niʻihi naʻa nau moʻui mai he kamataʻanga ko ia ʻa Holonga. Kuo tangata foki e siasi ʻi Holonga he taimi ni. Ka ko hai kau paionia naʻa nau moʻui mai ʻi he kolo ko ia. Ko e kiʻi motuʻa ko Lelei. Lelei. Tapui. ʻA ia ʻoku faifekau ko ē he taimi ni, ē? Lusia. Pea mo e tangata tama ko Tuʻifua. Tuʻifua. Fāmili. Mo Akanesi. Mo Akanesi. Pea mo Muimui. Muimui. Mele Muimui. Pea mo e niʻihi kehe pē. Niʻihi kehe pē. ʻO kamata ai ko ē kiʻi lotu. Kamata e siasi ko ia ʻi meʻa. Ko Muimui foki eni ia mo Melepau naʻa na faifekau. Neongo ko ʻena tō tau he fonongaʻanga. Ko Lelei eni pea mo Lusia ʻoku na ʻaonga he ngāueʻanga ʻEiki, ʻoku na faifekau naua he siasi ko eni. Fakafiefia, ʻoku te sio ki he fua e ngāue pea mo e ngāue ʻa e ʻOtua he hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku makehe maʻu pē pea fakaofo, ē. Fēfē ʻa e taimi ko ia, lahi ngaahi faingataʻa, lahi ngaahi fakatanga, lahi ʻaupito ngaahi palopalema he taimi ko ia. Mau faʻa fanongo talanoa pē ai. Mau te foki hū mai foki e siasi ko e siasi foʻou. Pea lahi ʻaupito e lau siasi, ʻikai ke ma kātakiʻi he ngaahi siasi motuʻa, ʻe mole mai ʻenau fānau. Ko e hā haʻo manatu ki he taimi ko ia? ʻOku fuʻu lahi ʻaupito e fakatanga. Lahi fakatanga. Mo e fehiʻa. Mo e ngaahi kovi kehekehe pē ʻoku fai mai ʻe he kakai. Kakai. Ka hangē ko ē ʻoku toe fakautuutu ange ai ʻete tui ʻata ki he ʻEiki mo ʻete muimui ʻata ki he ʻEiki. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Pea fai ai he ʻEiki ʻa e ngaahi mana. Foaki e ʻapi. Foaki e ʻapi. Hanga pē he ʻOtua ʻo fakalotoʻi ʻa e niʻihi kakai niʻihi naʻa nau foaki mai ʻapi. Hangē ko e ʻapi ko ē ʻi Holonga. Fakafetaʻi. Hangē motuʻa ai ʻo ne foaki mai ʻapi. ʻApi. Mo e ʻapi, hangē ko e ʻapi ko ē ʻi ʻEua. Ko e foaki mai pē ia he siana ai. Siana haʻana ʻapi. Pea ʻoku mo e ngaahi feituʻu kehekehe pē naʻe hanga he ʻOtua ʻo fai e ngaahi mana. Mana, ngaahi meʻa fakaofo. Tuku kehe hangē ko e fakamoʻui mahaki, haʻu ai e faʻahinga ni. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamoʻui e ngaahi mahaki. Ē. Haʻu ai e kakai ko ē naʻa nau moʻui ki he ʻEiki. ʻEiki. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Ko ia ko Tīsema foki e taʻu ni, ʻoku ʻamanaki foki ke kātoangaʻi foki ai ʻi Tonga e taʻu 50 ko ē Siasi. ʻA e fakatatau pē foki mei he lau ko eni ʻa e fakamisinale ʻAmelika, Loren Larson. Naʻa nau tūʻuta foki ʻi Tonga he ʻaho 20 ko ia ʻo Sepitema 1900. Kamata ai ko ia e ngaahi malanga pea mo e ului ko ē tamaiki ako. ʻO fakatatau mo ʻene tohinoa ko ē ʻaʻana, ʻi heʻene lipooti. Ko e 66, 67 haʻu ai pē ki he 69. Ko e fakaakeake naʻe tō ʻi he tamaiki ako, ʻi he kolisi. ʻA e haʻu mei Kuini Sālote, ko e niʻihi pē mei Tupou High, ko Toloa, ko ʻAtele, ko Tonga High. ʻA e ului mai ko ē pea ko e lahi taha ia ko e tamaiki, ʻe nau haʻu ko ia. Pea mo e faʻahinga vela, pea mo e faʻahinga fiekaia, kei maʻu ko ē ʻuluaki ʻofa ʻi he taimi ko ia. Pea fakatatau mo ʻene ngaahi lipooti, ʻa e papitaiso ko ē ʻa e tamaiki he Laumālie Māʻoniʻoni, lea ki, pea ko e taimi naʻa nau mafola ai, naʻa nau talanoa ʻa Sīsū, naʻe taʻeufi, naʻa nau taʻemā ʻi he ʻaho ko ia, ko e ngaahi fuʻu manatu melie ia ʻoku fiemaʻu ʻi he toʻutupu. He ko e konga lahi foki e Siasi, ʻoku nau toe ʻilo ʻa e hisitōlia mo e ngaahi meʻa fakaofo ko ia ʻo e ʻaho ko ia, ē. Ka ke talanoa ange, toe ʻi ai nai ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke ke toe talanoa ki ai, ʻi ha mana, ngaahi meʻa fakaofo, kimuʻa ke ta fakaʻosi ʻeta polokalama Manatu Melie, toe ʻi ai ha ngaahi meʻa kehe ʻoku ke fie talanoa, fie vahevahe ki ai, kimuʻa ke ke toki fai ha akonaki, ha lea fakalotolahi ki he kau faifekau, kau ngāue, ko e tokolahi taha foki ʻi he taimi ni e Siasi, ko e meimei ko e tamaiki, hangē ko e lau, ko e toe pē ʻa e fānau. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha kau matuʻotuʻa ia, ka ʻoku houngaʻia lahi ʻaupito ʻa e polokalama Manatu Melie ki he Tupuʻanga. Koeʻuhi ko hoʻomou maʻu taimi, pea ko e fuʻu koloa ʻoku mou maʻu, taumaiā ʻoku naʻa mou ako ʻi ha tohi, pe ko ha loki ako ʻe ako he aʻusia, ʻi he faingataʻa pea mo e ngaahi palopalema naʻa mou siʻi fou ai he ngāue, pea pehē foki he moʻui ko ē ki he ʻEiki. Mālō.